alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Óitto 2 bosóror azanir, óitto 2 bosóror azani de asé din banaiyé dé eçé, giyói dé 50 bosór, 60 bosóror mazé korib. Kissú hóbor guáiye 50 bosór hoór, kissú hóbor guáiye 60 bosór hoór. Hóde no bana. Azanir góñso ókkol zará asé, azad goijjé dé zará asé, hítararé din banaiyóre ekkána goríyoré ador doiya gorí, taráre uggúa ful mala diyoré, héen goríyoré ijjote hétaram giyói dé 60 bosóror mazé en hoór, kissú telibicone ar kissúye 50 bosóror mazé no goré en hoór. Zará 50 bosóror mazé de asé héndilla ijjot no goré en hoór, 50 bosór baade e bosór gorédde en hoór. 1963ot mazé Ne Win sorkar aiyóre, Ne Win sorkar nize baze Ne Win e tíyaiyóre de asé ebbar éilla goríyoré, ijjot goríyoré, leiza goijjíl dé, azanir góñso ókkolóre ziín asé, híinoré de asé giya diíl dé, ki diíl dé, mani, ijjot goríyoré kissú dua dua goijjé tarálla, ful tul diyé tarálla yad goijjíl dé. 1963or mazé. Tóile 63or mazé goríyoré Ne Win sorkare hé óite ar gorí nofarar mazé 2019ot mazé aiyóre azanir góñso ókkolóre, de asé, Win Myint hoódde íte zaiyóre. Militeri sorkare goittó hom sába. Win Myint hoódde sorkar ehón razaye zaiyóre íte yó ijjot goijjé. Aung San Suu Kyi ye de asé, híbaye ziyán pawar asé yían loi no za bóle. Híbaye Aung San Suu Kyi zerfua hísafe héndilla zaiyóre de asé, bafor, azanir góñso ókkolóre de asé, cíku goríbolla, sóida goríbolla giyé en hoór. Toi kiyé goillé yó ar kiyé ki goríbo né? Añára de nogoríyum taráre góñso buli hoiyóre, aññílla cénke cémpreni ólaye nogorér taráre góñso buli hoi. Kiyólla? Tui tor koumoré cánti diyós dé, lekin mor koumoré cánti no dos, mor koumoré rastat mazé félai aijjó dé, étella tor koumoré cánti diyós, tor koumolla, tor koume goríbo taráre. Añár koumoré cánti no de dé, étella añár koume yían ki no goríbo? Azani góñso ókkolóre cíku no goríbo, leiza no goríbo. Kiyá? Aung San nize baze guñça Ruáingaré Bormár bútore buli hoiyóre Arkan yían tor bútore no né dós, yíano tor hissá no né hoiyóre Abdur Rozik Keboddaré de asé furaiyóre gil goi dé. Yíantu guñça hái diyóre giyói dé. Ene sóbai dhoóñr gorí raikké dé. Sóba sira no goré dé. Sira goittó buli añára kissú nam garam faitam. Yíanottú Moge faida tuliyóre aijja Rakkain Pirini banaiyé. Ne Win sorkare aijja Rakkain Pirini banaiyé, militeri sorkare Rakkain Pirini banaiyé dé étella buliyóre añára automatically delete ói giyói zaga yíanottú. Aste aste zaite zaite NVC t foóñsir gái. Kiyólla? Rakkain Pirini banai faijjé dé étella. Yíanor mulan hon? Aung San Suu Kyi. Hétella buliyóre añára taré ki no goríyum dé, leiza no goríyum, yíanor mazé añárálla honó leiza nái. Ijjot nái tar, honó ijjot nái añárar hañsé. Yar baade Abdur Rozokor, Abdur Rozok báiyor zibá niki U Rozok hoódde híbar éçe yó maincé de asé, musolman ókkolé ziyaré giyé, tará ki musolman yían Allah behétore zane. Toi musolman de boóut dhoilla asé éçe, Rengunor mazé. Toi, ítara de asé zaiyóre, tará dua dua goijjé, íbar hoborostánor mazé zaiyóre, aró boóut kissú, de asé, allu ókkol goijjé, íbar namor mazé, ar íbar hoborostánor mazé tará bosór bosór bolke zaiyó, e bosór ekka kuaicca gorí zai faijjé, endilla aró geller bosóro deikké, e bosór ekka kuaicca gorí deikké uá. Toi, baki Ruáingga Musolin to honó héçe bútore no táibo. Ítarar boitta, ítarar uggúa, ítarar musolman táibo, diri kiyá tará Buma Musolin en hoó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.